Thank you so much de. Thank you so much. Sabi na, ephale sabi na. Ephale sabi na. Etu khan ase de, tahan para modot kuri ase. Etu pisap kuribo koina tu tai ke tu bishi bikhai na tu. Ekdom mati te bishi dukh pai na ena. Kiba kura tu theng hat bi phulibo kitiaba na. To pisap kuribo koile bi tai la maiki para tai ke ena thuri na na. Etu piche to pisap bi eneka hi kuri ase. To olop olabole bishi bikhai aro pet phuli na thakibo ena na. Ena dukh pai ase bishi. Hey, tai para lead kuri na jai ase de. बाहुबली, हमारा बाहुबली है ये। Hi everyone, welcome back to my channel. Aro bi hope kuri ase sob manu bhal thakibo na. Moikhan para koi thaka nisna, like, moikhan para dangor amount receive kurise koile moikhan ghor te ki ki saman khan kinibole sai thakibole thaka ase. According to subscriber na, moi la subscriber opor te na, like, subscriber to 9K plus ase, etu la hisab te moikhan la poisa bi ena amount receive kurina ase. We receive 5300. Etia toh hoile moikhan eman dangor saman khan dibole nohoi. Etia chawal khan moikhan etia dukan te jaina moikhan chawal khan loina ase, etu khan di dibo etia karne. Aro chawal aro sabji khan, aro moikhan duita family ase, eman bishi dukh paina thaki ase. Takhan karne bi next video, next charity banabole bhabna kuri ase. To hoile moikhan next content toh hoile aro moikhan la subscriber dangor hoina, family dangor hoina parise hoile ena dangor saman khan toh ena sai dibo na. First te etu janai di ase kiman jun poisa dina ase. Thank you so much, dil se bahut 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 dhanyabad. Eku dibole nai hoile bi kiman jun pra 1 rupees pra jaina kiman thousand thousand rupees dise. Thank you so much for supporting, aro hodai ena support kuri thakibi. Etia bi aro moikhan la bosti te ekta enai kobo, abnormal enai kobo, tai jun bi couple ase, ena thaki ase. Hoile bi tai jun la toh hoile bimar bi ase koise, ama toh hoile bimar bi ase, hisab bi bhal pra najai na ena dukh pai ase hoile moikhan etu next charity toh hoile moikhan hospital te jabole moikhan pra ena sai dibo na, parise hoile moikhan moi pra loina jabo, if we receive large amount then. Aro moikhan bi etu amount hisab te jabo. Etia bi moikhan olop chawal khan na loina moikhan tate bi jai jabo na. To etu karne apni khan bi last tak saina support kuri thakibi, moi la video ke hodai support kura nisna. So etia moikhan youth khan bishi modot kurile bishi aina ase, moikhan la YT youth director pra lead kurina moikhan friends khan bishi ase, aro like brother tai la bi ekta channel ase, hodai support kuri thaki, kali rati live te bi takhan lead kurina ena support kuri thaka ase. Etia bi hoile moikhan chawal khan aro sabji khan bukibole na eman support kurina youth khan ena aina ase. To last te moikhan ending part te moi sob ke dikhai dibo na youth khan, aro moikhan sob milina kam kuribo. Please pra tai la channel te jaina subscribe kuri dibi de. Awan Vlogs ase na? Awan Vlog channel. Awan Vlogs channel ase. Moi la description te dali dibo. Please pra jaina tai ke bi support kurise hoile, tai bi bosti te thaka manu ase na, bhal bhal ena manu khan ke modot kurina charity khan banai na ahi jabo next video ke. To apni khan ke bishi thanks, dil se bahut bahut dhanyabad. Aro moikhan sob milina saman khan kina di ase, ghor te jaina ena dikhai dibo, prarthana khan kurina chari dibo na. To eku kobole ase apni? Kun, kiman jun sai ase, apni khan ke bishi thanks. Aro kiman tuan para tak video, moi la video bi sai lobi, moi la subscriber ke jaina apni khan para tak support kuri thakibi. Moi bi kali busung dangor hoile ro ena charity bonai na jabo, apni khan para tak share kuri thakibi. Aro brother ke bi bishi thanks di ase, tai kiman bhal kam kuri ase, tai ke bi thanks di ase. Aro tai ekla nohoi, man sob pa tai ke modot kuri thakibi koina etu janai di ase. Thank you so much, thank you so much. Aro moikhan pra saman khan loina ase, etu khan dikhai dibo de, kina ki ki saman dibole ase. So moikhan la YT tai decide kuribo de. So guys, etia moikhan sob ready kurina ase. Etu tu hoile chawal ase, ekta bag aro sabji aro chini amol khan, etu kali rati moikhan live ja tu etu ghor te dibo. Aro etu duita ase, chawal ase. Etu chawal 10 kg ase duita bi. Aro kiba sabun khan, chini, amol khan moikhan dina ase. See. They are the youth of Ukha na. Eman modot kuri ase youth khan. Moi sob ke dikhai dibo de. Sabi. Thank you so much de. Thank you so much. Sabi na, ephale sabi na. Ephale sabi na. Etu khan ase de, tahan para modot kuri ase. Sabi na. Thank you so much de. Welcome. Modot kura karne. Avan vlog ase tai to, Avan vlog. Moi to director vlog ase. Sabi, thank you so much. Youth khan ase, bishi bhal para modot kuri ase. Moikhan la dukan malik. So we will be moving now. बहुत इंटरेस्टिंग इंसान है। अभी हम लोग थोड़ा, सब लोग इधर आओ एक बार। Please come. Please come here, brothers. Takhan ase de, thank you so much modot kura karne. Etia moikhan photo khan loi lo na, memory karne. Aru brother ekta sabi, iman sorom khai ase. Okay. Etia toh hoile moikhan, etu moikhan la ghor buhi ase, etu ke jai ase. So we will be showing everything. Saman khan sob loina jai ase. Moikhan visit kuribole thaka nohoile bishi dukh pai ase. Ena karne moikhan ena jai ase. Sabi, ghor tu etu ase, kiba bosti khan para banai dise, colony khan para na. Kon bi nai niki? Manu nai niki? Ghor te bishi andhera ase, light khan bi nai. Etu baba tu etu ase. Etu ase. Etu kali rati koa nisna tai jun tu hoile abnormal ase. Sawa, sawa, jo. Nang sawa, nang sawa. Moi abhi bhi dikhai ase. Light cholai na ek bar. Ai, chile mai jam. Tahan tu hoile next video te moikhan modot kurina jai jabo na. Sabi, etu ase. To moikhan etia chawal khan aro sabji khan olop loina ase. Tahan ke visit kuri. So moikhan sob milina ekta short te prayer kurina jai jabo na. To thank you so much. Aro bi next video ke sai lobo. Bahubali. Come on, come on. Oh, James aise. Etu chawal bukha manu tu bishi sorom ase. Polai jaise. YT. Eku kobole ase na, iman modot kuri ase. Eku kobole ase apni ke? Moi ki ki modot kuro na, apni ke time hoile dibo koina berai ase. Bishi gorom ase hoile bi enika help kurina berai iman enjoy kuri ase de. Thank you so much. We are so blessed to have you. Ekta ghor te jai na ase moikhan, etia bi duita ghor baki ase. Last night moikhan light ase. Aru bi ase. Bye. Okay. Last tak sai thakibi de, aru bi duita ghor ase. Last tak sai thakibi. Sunlight. Don't miss the video. Sunlight iman bhal na. Eku nadile bi, you will get more blessing by watching this video na. Baba tu aji bi ahise. Sunlight marile bi iman dukh para modot kuri ase tahan ke. Iman eku dibole nai de. So we'll be climbing up here. They are the real hero of Ukha village. Moi tu hoile khali video loi ase. Real hero tu hoile tahan ase na. Tahan para bishi modot kuri ase. Saman khan bukibo aro ghor te loi jabo. Ena kurina tahan para bishi modot kuri ase moikhan ke. Aro ase bacha khan bi piche te. They are following us. Hey, tai para lead kurina jai ase de. Bahubali, hamara Bahubali hai ye. Ila tu hoile Bahubali ase, tahan tu hoile real hero khan ase. Tahan para modot kurina ahise. Wai, wai. Niche de. Etu ase. Chia, chia bhai. Ang mar ka ba. Aya ung bek lak. Mai ja chem dia ma sau ong sau koi mani. Tu wa ta pha ba mi ya sau ong ko ko. Ung bek lak. Tu mi. Aya khalap kha ni. Khalap kha aya teng gam leng nga. Ibi nang ni cho. He. Tu mi. Aya nang dai bi wi. Hi. He. Hi cho. Ibi ke bi dikhai diyo ek bar. Anai suka anai. Mohan tai la kotha tu hoile na buji hoile tai ki koise mohan action pra huni bujibo pari na. Khai sau mai sako. Hindi. Pura kena koi ase. Khai sau mai sako. Puri. Chilu. Aya li le wan ju nang. Cho. Wan dan. He, wan ju to pa li nang. Cho. Ade uri. Tai pra koi ase ki thank you so much. Kiman kiman jun pra tai ke modot kurile try kurise, modot kuri ase. Thank you so much koi ase. Apni khan to ile na bujo mohan action pra mohan ina kotha koise takhan lo de. To thank you so much kiman manu pra modot kurise. Aru next day bi ina modot kurina jai jabi de, ina sob ke request kuri ase de. Thank you so much. To mohan la next visitor tu etu ase de. Etu ase. Aja, aja, aja. Sit again. Jai ase. Jai ase. Jai ase. Khushi ase na jai ase? At least yate to light ani na ase. Why bo ibi? Itu ase. Itu to mohan la next content ase. Abu to bishi bimar ase koise de. Ekbar de. Itu ase. Itu to hoile mohan la next content ase. Tai karne sob manu modot kuri di prayer ba. Ekbar de. Ekbar sai lobi. Tai la, tai ke bimar ase hoise, pisap khan bi bhal para kuribo napare na. Aru tai jun bi, api bi aru apu tai jun bi hoile abnormal ase. Etu karne moikhan sob manu tahan karne pray kuri dibo. Aru next content tu etu ahibo. Etia bi hoile moi la, like previous video te Google Pay ase. Please pra tai karne moikhan sob modot kuribo pari etia bi. Like account tu hoile moi la poisa khan sob khali kurina ase, zero balance ase. To moikhan sob milina previous video te aha poisa bi hoile tai ke modot kuribo kile hoile moikhan bosti la manu khan bishi modot kurise. Aru manu khan pra tai ke modot kurile request kuri ase sabi. Tai tu hoile abnormal ase hoile bi tai ke bimar thaka ke kina kurina thaki ase moikhan najane, eman dukh la kotha ase. Moikhan pra agey te tate modot kura nishina tate manu khan pra koi thakise ena dukh pai na ase etu karne moikhan etia tu hoile eku dibole nai, moikhan la hath te poisa nai etu karne kali rati apni khan pra dia moikhan pra ena divide kurina ena modot kuri ase aji tu hoile. Hoile bi moikhan next video te content next video loina ahole la tu tai jun ase kile hoile moikhan etia tu hoile dukh ase koa nohoi, like khabole nai ena koa nohoi hoile moikhan hospital te loi jabo koina next video tu hoile tai jun karne charity video banai na jai jabo. Apni khan bi para tak support kuri dibi. Sabi pisap kuribole napari na tahan machine fitting kurina ase. Aru etu ghor te tu hoile tahan tai jun hi bohi ase etu ghor te. Etu karne moikhan sob modot kuribo sai dibi. Auni ung munang chang la dua cham bai ba chang la do. Aya, thi ma, thi ma chang la do. Hak, hak la ngai cho. Kalap le wan, lang la lu du sa bu ne la pha bu. Hang ni bai che ka. He, cho. Lang de ka cho. So, etia tai jun bi abnormal ase, etu karne eku nabuji hoile bi moi moikhan la kotha pra bujai dibole try kurise hoile bi nabuji na thakibo pare, buji na thakibo pare, etu tu najani na. Etu karne apni khan bi support kuri thaki de, ena request kuri ase. Pet phuli kena tu pisap najai na, bishi bikhai ase. Na hua tu etu pisap kuribo koina tu tai ke tu bishi bikhai na tu ekdam mati te bishi dukh pai na ena kiba kura tu theng hat bi phulibo kitiaba na. To pisap kuribo koile bi tai la maiki para tai ke ena thuri na na. Etu piche to pisap bi Eneka hi kuri ase. To olop olabole bishi bikhai aro pet phuli na thakibo ena na. Ena dukh pai ase bishi. Oh. Etu tu hoile tai kun para sai ase na? Ekdam mon dukh ase de, guys. Apni khan bi etu video tu hoile please para para tak share kuri, aro moi bi narukhi na moi la etu video ke aro bi GPay number tu eni thali dibo. Apni khan para please para kiman madad kuribo paribo, kuri dibi. Etu parile moikhan para bi hospital te pothabole try kuribo na. Apni khan la amount tu dangor dise hoile moikhan parile hospital te jabole try kuribo na. Etu karne next content tu tai karne video banabo, moikhan sai thakibi. Bishi dukh te ase. Tai jun bi abnormal ase, hoile bi kun para madad kuri ase, moi etia tak huda nai, hoile bi moi next video te loi na ahi jabo na, sabi. Etu tu hoile pipe ase. Sai lobi, pisap kura la pipe ase. Pipe fitting kuri na ase. Etu bi tai la maiki ase. Tai ke morom thakise hoile please para morom kuri dibi de. Video share kuri dibi aro parise hoile sob manu prayer para aro poisa para madad kuribole try kuri de. Moikhan hospital te loi jabole try kuribo parise hoile apni khan la amount hoile dangor madad kurise hoile. Youth director eku kobole ase na nai? Tai jun karne. For next video. Kiman manu help kuri na aise, bishi khushi paise aro moi la Okha youth la major te ena Langphong bishi mota baji kuri na ena aise. Moikhan bi home mission la naam te koina chutu mutu ena help kuri na tai jun bacha bi nai, tai jun hi ase. To ena tai jun bemar, tai tu pet phuli na pisap jabole bishi dukh pai na bikhai na. Etia toh 3-4 months hoise ena koise toh treatment kuribole ki ki jabole bi ena napare. Hoile yate kiman nurse khan ase, taikhan toh ahina para tak sai ase. Aro pisap olop olabole tak bi eman dukh pai ase ena koina. Moikhan bi kitiaba church members khan, church leaders khan bi ahina toh pray kure. Hoile bi not only in prayer but moikhan poisa para hoile bi nijor ki pare etu para madad kurile bi bishi bhal hobo. Aro tai jun karne bi etia yate tai bemar hoina ase, bishi din bemar hoina nathakibo lage karne moikhan kuntu jaga te thakile bi pray ke bi uphold kuri dibi de koina ekta kotha koi di ase. Thank you. Thank you so much. Etia toh moikhan la kam toh khotom hoise. Yate last ahibole thaka ase. Toh next video toh hoile tai jun karne banai dibo. Kile hoile moikhan hospital te loi jabole manu bi nai na. So if you guys are really helping, then moikhan bi hospital te loi jabole try kuro na. Moikhan para tak try kuro. Aru apni khan bi para tak madad kuribole try kuro de. Thank you so much for watching the video till the end, and please keep on supporting us. Thank you so much. Bye. Sob manu para thank you so much koi ase kali rati. Kali rati moikhan live jai thaka toh moikhan ase. So please para apni khan morom ase hoile tai ke morom kuri bole please para madad kuri dibi, share kuri dibi de. Thank you so much. Bye bye.